Efondini abantu abakubelieve ifondini ngalento yoba wena nguwe lo unarrateayo kula series yethu le ithi impilo yolova mthatha series. Guys, ndim lo andingaboni uba ndithetha kanje, ndim lo narrateayo. Mfondini khawukubenzela umzekelo fondini, khawukucela ubabonisa fondini, ndiyacela. Okay. Inene linyani elithi iintaba azihlangani, kodwa bona abantu bayahlangana. Ndadibana nomnye wabafundi endandifunda nabo, uLindo Kuhle. Xa bembiza bambiza ngokuba ngumlindo. Yiyo leyo guys man, yiyo leyo man, yiyo leyo. Nam guys, otherwise nam ndingumuntu normal, naye ngumuntu normal. Otherwise yiyo nguye i-narrator, ndim i-actor, naye he's also an actor. But George man, ndicela man, umavesa ukudibana naye fondini yabazi ukhohlanyela lapho lona. Besum, khawume man Besuma man. Hey Besum, uzondika wena Besum. Efondini George, fondini yabazi nje umavesta fondini, angasibulala nje umavesta fondini. Yes, so guys, sitha. So it's just an acting guys man, ingothuki man, kanibone. It's just an acting guys. So otherwise efondini abantu abakubelieve ifondini ngalento yoba wena nguwe lo unarrateayo kula series yethu le ithi impilo yolova mthatha series. Guys, ndim lo andingaboni uba ndithetha kanje, ndim lo narrateayo. Fondini khawukubenzela umzekelo fondini, khawukucela ubabonisa fondini, ndiyacela. Okay. Inene linyani elithi iintaba azihlangani, kodwa bona abantu bayahlangana. Ndadibana nomnye wabafundi endandifunda nabo, uLindo Kuhle. Xa bembiza bambiza ngokuba ngumlindo. Yiyo leyo guys man, yiyo leyo man, yiyo leyo. Nam guys, otherwise nam ndingumuntu normal, naye ngumuntu normal. Otherwise yiyo nguye i-narrator, ndim i-actor, naye he's also an actor. But George man, ndicela man, umavesa ukudibana naye fondini yabazi ukhohlanyela lapho lona. Besum, khawume man Besuma man. Hey Besum, uzondika wena Besum. Efondini George.